Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Langlokso arlok ahavar non malom pardun ron pen pangrumpet kadokave jon 50 sose achainong kanghu ponver bangphli akeche Miya aso rat arideng kachingnangpo. Samelangso Police Station keparlopon Langlokso arlok ahavar pardun ron pen hem kachopangreng ahormu, bi, chainong, okpi, lahai kadokave pangrumpet pen jon 50 sose achainong kanghu pipon-et pen ajoksi penang an arong asor arwar atum ke joparni an kamatha kesung nang abatai batailo. Bontame kanghu amonit aphan kapangthekpon longthekthedet ajok penang an arni pen tame lapusi dambomsi chechak nangphrongphrong asonlo. Bonta isi Karbi sarlamthe kipu asonsi ejon teke chainong jon 100 choneplote ateke tame thivek pu asonsi Therepo achiklo niphai 28 ningkan 2025 patuve jirlo apor malom the-ang primprili apor bang 5 Miya mate Muslim a-oso atum Langlokso arlok ahavar chek kenam amen pen damsi ihum Scorpio registration number AS12D3867 black color jon 2 achainong karthangpon rat atum thekdunlongsi aphi aphi hungdun pen kapachat thektiksi tovar along karangkha ahut longtar anta patong tekang phlinphindetsi aphi Dentakhat along ansi police lapen rat atum pen cherapdunsi bangphli aphan ke nep ingnangdun longcheksi inut abang ke avarsai cho-enponsi katlongjuilo. Lahai amonit atum arong ke Nagaon asor pusi chethanpon. La bangphli chainong kanghu a-Miya a-osomar atum amen ke Gujal Hasan, Riyadul Hasan, Oidul Islam, Asuf Afridi pusi pangthekpon. La bangphli atum aphan non amat ke Dongmukak Police Station alongsi biponkoksi police atum arju patertokponbomlang. Isi manghumeme alam abang ladak local amonit atum tong lason kanghu kanghi along kacherapdun dokoklo ma pusi inut chainong kenam association mate president abangphu akehai Budheswar Teron ahin pen jongpon mate akoi pipon. Lason chainong abatai batai arong arong achainong kangbover karjulongbom ahavar non amat ke Dongmukak ahavar, Langlokso ahavar, Samelangso ahavar, Dentakhat ahavar, Tekelangjun ahavar, Havarkehat ahavar, Langhin ahavar, Den Arong ahavar, Paklongkam ahavar, lapen along kaprek kaprek adim sitame lason chainong kangbo atum alamthe arjupon longver. Ajo pherlo pupe vo bi chainong sitame lakha un-epin kangbopi-et ajoksi non ke rong asor kamatha kesung nang abatai batailo. Sitame pini anke kanghu aphan rat arideng pen nep ingnangpon longcheklo. Non rong asor pen nangkachethandun alamthe le ilitum arjupon ik sinang. Dongmukak pen nangkelo birta Rensing Killing report, Karbi Anglong News Channel. Karbi Anglong Live pen News 18 Diphu. Nanglitum athengno nelitum la lam ethe thinivet tame kepachingdak ipu ke lapu helo, nelitum Langlokso ahavar chainong kangbotang 50 above lo. Pini anke nelitum rong asor pen aphan mena bidi seri kethan kethan ke arlong le bok nang komatlo, lapu ke nep longlelo nelitum bidi seri kethan si tuwe abang ke hop pu chainong nep thaplo pu arlong si nelitum kepeng kepeng amatsi hapu pen nang artung nang artunglo. Ha jor rong long, long keteng abang ke tong thekthelo, asavet ma papar lo. Ako Paklangso along pu ta dak ta papar lo, amat latum upai avelo, itum public along jokjelo pusi arlong kehang along vartang duk lo lang. Ko-an apor lo? Apor tinta, duita, aराइटा along di, nelong di, duita, 2:44 lo. Te la, 2:30 baji along. La non kenep longchek atum anke ke kenep, kenep nelitum artungdunbomlo, ekdom hapu pen monit vangbom vangbom long throksi nelitum kepateng hedi. La-an ta gari pangjar petpet dak. Bhari bhari arlong abui ta pangjar lo, pangjar lo anke. Amat la hadak Samelangso si atum ta patrolling kedo ko. Amat latum ta agom longlok amang ke lapu hala thengpi arong do, lapu so rong long hedi, hon aro rong bhari bhari do, la parpandun pen ma. Hala arlong abang ke leak, puncture si latum la. So, ahon arong tut long abang si, hini adang ta mane tongplot plot detlo. Ansi ako hadak pen nangsungbom nangsungbom nelitum ladak Rongmi an, Dhansagar Rongmi an ta ako message pisi arlong pateng lo. Dak abang ke itip pu culvert do ho kangtui itip kepachon ma latum hadak mat tur lo, ako gari dak mat dundedetlo. Anke hapu ta police atum ta vanglo, dak public atum ta anke la arlong la gari tur lo, lake lang ko latum ke karip lo, sandal kaduk kaduk kejang mat karip lo. Anke hala police atum ta pu thang thangdun langlanglo, hapu damdesi latum lapu nangparo. Anke kenep along ke Chokraghat si Karbi along, nelitum ke lapu kot non kevang si lo, koson son ma la. Nelitum kevang ke la public hoi kaduk ke nong kangbo Hemphu lo. La alangli ke bepari hontha pen president hai. Anke neli ta klemdun paja paja lapu dolo, kejon man keklem atum ta dolo, rong asor ta dolo. Anke nelitum upai ave non abang ke la. Anak ke helo pen dak ake nong na enjokji pu abang ke ining phophe si nelitum non kevangji ke ining chepangsamji pu ke dak local amuji mane ini kahini dak dolang ma. Pu alamthe pensi nelitum kevang sa. Tangte dak chingki chethan pen non chingki chethan abang ke amen arjulo. Latum nangpulo nelitum ke check ke leading si kevang. Anke check mahajon si lahai nangpaklem pai. Check mahajon ma la. Dak amen bole ke. La. Chainong kanghu pu alangtum abang ke chainong kanghu ke kali pen. Tame kadokave theklong prong. Theklong prong. Hala photo kadokave ta dolo. Amatsi la alanglitum abang nangchethandunlo check kenam aphan, amahajon amen kepulo, pule he. Amahajon amen abang alangtum nangchethandunlo la M Bradul Islam pu ta. Check kenam aphansi la arni keding pen ta la check kenam akam si klembom pulo. Klembom. Anke tuve abang ke non alanglitum nangchethan abang ke chainong nangtum inghu ponvek nangpo. Nangchethan tam ne pini chinine le. Ta non nelitum karjudamlo alangtum aphan he. Amatsi nangtum chainong inghu ponvek nai. Nelitum nangpachi-aji pu ta. Amatsi nelitum abang chainong kanghu pule he. Amatsi parlin parlo latum abang akam abang klemveklo. Laso non aphi abang aphrang pen chainong nanglitum la kosonsi agom long. Agom longbomlo, lason agari pen mane ponbom. Nanglitum keton mek lason do ma? Keton mek mane pen la alangli ta pulo mati di. Mane 50 above lo chainong kanghu. 50 above. Isi tame approve ave, tuve son son approve ave de kepulo. Amatsi rong asor ke approve aphan kosonlo. Pusi doubt dolo, amatsi kali itum la, lapu arlong dui na. Itum la le dun ya lo. Amatsi gari ta ajur kevang kepangtangso kali ta ho. Hala arlong anta ekdom pakoi kangphun phun na ekdom. Mane khang un-e pinan. Amatsi non aphi si alangtum abang sai ok lo pulo chainong ta la kenep tang chainong la paklo kangdunglo. Anke lapu Chokraghat along pen nangkar latum police nang check lo, police nang vanlo. Tame itum rong asor ta police tu. Public si puta. Oh, amatsi itum rong asor tame aling ta thana le dokok ta chetong nam si na. Itum isi ning kangsam aphan. Si thekam long pro nang nangchonghu-vek apot itum amonit aphan si lang amang kadokave vanglo he. Jalang to amen la, amalik amen abang ke non nangchethan abang ke la M Bradul Islam lo. Lapen tuve kanghu atum dak inut katjui pusi pu. Non dak bangphli do lockup along. Driver bang. Lockup along bangphli do ke lalo, Guljur Hussain. Anke Riazur Hussain, Oidur Islam, lapen Sweb Afridi pusi pu. Latum kadokave ta Nagaon asor pusi pu. Juria. Juria inut, anke inut abang ke Samuguri. Samuguri bang. Lasonsi non nelitum chinipon chotlo anke pirthe alam arjuji ta OC sir ta non abang avelang. Amatsi nelitum ta halatum pen chingkiang ma la amen kadokave aphan amatsi, mane la-an pensi pajutkoklo nelitum ta ayo. Ayan video, itum mole chingvai nangkok amatsi. Nanglitum vanglo, chorolo nanglitum aphan ta. Non nelitum kadokave lahai alam ke pachethang long apot. Nanglitum aphan ta ansi kurvangthu. Si choropiklo, nelitum Langlokso arat atum pen ta. Neli ahin pen ta pachini kangtung. Langlokso arlo penang an achai kangbo dolo. Lasi non law and order atum aphansi nelitum somjailo, alanglitum non lockup alongsi denglo. Lasi nelitum ladak ko-an lone achai kangbo, laso law and order atum aphan choningrilo je rat aphan la kangbo tang an kechelong-etji aphan lasi dak Karbi Anglong along kethe keding atum aphan choningrilo, nangcherapdun nang labangso kesung along. Lasi laso kanghu kanghi atum aphan nep longlo, lasi law and order atum aphan choningrilo, la nelitum ladak Langlokso arlo kom se kom bo pen pulo jon phokep bak dat dolo. Abat, abat, abat an dolo kangbo. Lasi lahai lahui chopangreng pensi kisiman akesung ke kechepajok-i monit atum rong asor atum. Lasi lahai hormu hortar jongsi ingbola pulote kopulo. Lasi nelitum la kangbo an sitame nelitum chelonglap nangji pusi nelitum law and order ahin atum aphan ta choningrilo. Lasi kethe keding atum aphan ta non la council charibom atum aphan sitame choningrilo, nangcherapdun nangji. Lasi aron pen ingsai long nangji. Bisar long pame nangji. Lapen ladak local atum jongsi komatne do pulote lake nelitum pen jokjak, law and order atum pen jokjak nelitum aron ahokpet akangsai longvek nangji. Lasi nelitum neli ahin pen lapu-an si neli lam ichon ko. Ahok avi tel. Kang Jon ko-an? Ili hem ahormu pen ejot. Lapen rong asor. Atiar bang adu lo he. Pen nelitum arong pen lo pen. Towe kevan ya nangli hem ahormu ma? Towe bang kali. Ahormu. Towe bang Ronghang arong pen. Ante la kenep longchek atum aphan nanglitum pen kopilo? Sai, kipu alam kipuji. Sai. Ahokpet akangsai. Nelitum ke mane ahokpet pulote nelitum ke chelong nangkok. Kangbotang, kangbotang ahormu. Kangbotang ahormu. Lapen non kevan dak thana along bangpi amonit aphan kevan atum aphan tame nanglitum pen sodak pen kopine kopilo kipudun alam ke. Dak thana pen tame tung kangtung ke lason ayo. Capital punishment na. Thana asor pen ta itum rong asor aphan nangrapdun asonte. Rong atum aphan itum. Kheroni Bormatikola arong edon Bihari ahem korte te banghini kachechok pen inut apran armudet. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Kheroni Bormatikola arong edon ahem Bihari akhei korte te banghini kachechok ahir kangtangrak pen ajok inut aphan apran armudet. There achiklo niphai 29 ningkan 2025 arni adap porphai 8 malom Kheroni Police Station angkang Kheroni Bormatikola arong edon Bihari akhei atum korte te kopi koson pen lone korte te kachechok ahir ingtangrak pen ajok abong akibi abang apran dam nangjuilo. Tongsekot pen Kheroni Model Hospital along an se kelang ponji aphan vanlo sita reng un-edetlo. Kithilot abangphu amen Horiram Rajbhar pusi achor pen than pachinipo. Ketheng abangke a-ik apoklo. Ram Bilas Rajbhar pusi pachinipo. Lapen angton alamthe kachiniji aphan police atum karju patertok padoponbomlang pusi birta ripdunlong. Kheroni pen nangkelo birta Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. আপোনাৰ ভাইক আপুনি মাৰিছে? মাৰাটো মাৰা নাই ছাৰ, মাৰাটো মাৰিছোঁ, কিন্তু জানটো মাৰা নাই। এইটো কেনেকৈ মৰি গ'ল এতিয়া মই ক'ব নোৱাৰোঁ। মাৰাটো মাৰিছোঁ। কি নাম তোমাৰ ভাইটিৰ? হৰেৰাম ৰাজ। হৰেৰাম ৰাজ। কি নাম আপোনাৰ? ৰামবিলাস ৰাজ। কি কথা লৈ কাজিয়া? এইটো মানে ছোৱালীৰ কাৰণে মই গালি দি আছিলোঁ, হা। ছোৱালীৰ কাৰণে মই মাতি আছিলোঁ, নাহে বোলে, তাৰ ঘৰতে বহি আছে। মই সেইকাৰণে গালি দিছোঁ, "ঐ, কিয় অহা নাই?" ছোৱালীৰ কাৰণে গালি দিছোঁ, তেতিয়া সি ফট কৰি আহি পেলাই কৈছে, "ঐ, কেলা, ফট কৰি আহি গ'ল, কিয় গালি দিছে বোলে?" বছ, মাৰপিট লাগি গৈছে। আপোনাৰ ঘৰ কোনটো? সেইটো। আৰু আপোনাৰ ভাইটিৰ ঘৰ? সেইটো। কেইটা বজাত ঘটনা এইটো? এইটো 8টা বজাত। ৰাতিপুৱা? ৰাতিপুৱা? ৰাতি 8টা। আৰু যোৱাকালি ৰাতি 8টা? অ। কি কথা লৈ ঝগৰা লাগিছে? হৈছে। অ, কি মানে ছোৱালী কি ছোৱালী কি হৈছিল? ছোৱালী মানে মোৰ ছোৱালী আছিল, মই মাতি আছিল, নাহে বুলি কৈ মই গালি দিছোঁ। হয়। তেতিয়া সি আহি গ'ল ফট কৰি এনেকৈ মদ খাই পেলাই। তেতিয়া সি ইয়াতে, মই গালি ইয়াতে খাৰা হৈ পেলাই গালি দি আছোঁ ছোৱালীৰ কাৰণে, সি আহি গ'ল। কৈছে, "ঐ, কিয় গালি দি আছা ছোৱালীৰ কাৰণে?" বছ লাগি গ'ল মাৰপিট। কেতিয়া ঘটনাটো? কালি। যোৱাকালি? কেইটামান বজাত? 8টা। আপোনাৰ ঘৰ কোনটো? সেইটো। আৰু আপোনাৰ ভাইটিৰ ঘৰ? সেইটো। আপোনাৰ নামটো? ৰামবিলাস ৰাজভৰ। আৰু আপোনাৰ ভাইটি? হৰেৰাম ৰাজভৰ। কাজিয়া কৰি তাৰপিছত কিহেৰে মাৰি দিলে? মইতো হাতৰ পৰাই মাৰিছোঁ, ছাৰ। অ। সিও লাঠি লোৱা নাই, ময়ো লাঠি লোৱা নাই। অ। হাতৰ পৰাই মাৰিছোঁ। তাৰপিছত এতিয়া? এতিয়া কি ভাবিছে আপুনি? এতিয়াতো কি ক'ম ছাৰ, এতিয়াতো মোৰ আপত্তি হৈ গ'ল, আৰু কি ক'ম আৰু। আপোনাৰ কি ভাই বোৱাৰী কিবা প্ৰেগনেণ্ট বোলে? আপোনাৰ ভাই বোৱাৰীটো কি প্ৰেগনেণ্ট নেকি? বুজা নাই ছাৰ কথাটো। আপোনাৰ ভাই বোৱাৰী ক'ত আছে এতিয়া? এইটো বোৱাৰীটো, ভাইটো সেইফালে আছে হস্পিটেলত। ডেলিভাৰী আছে নেকি? কিমান 2-3 মাহ আছে নেকি? সিহঁতক আৰু ল'ৰা ছোৱালী কেইজন আছিলে? নাই ছাৰ, ল'ৰা ছোৱালীটো নাই। আৰু আপোনাৰ? আমাৰ তিনিজন। তিনিজন ল'ৰা ছোৱালী। দুইটা ছোৱালী, এটা ল'ৰা। এইটো জেগাটোৰ নাম কি হয়? এইটো বৰমাটিখোলা। আপোনাৰ নামটো? ৰামবিলাস ৰাজভৰ। এই মৰি যোৱা যে তোমাৰ ভাইটিৰ কিমান মান বয়স হ'ব? হ'ব, 30 বছৰমান হ'ব। কি নাম আছে তাৰ? হৰেৰাম ৰাজভৰ। ঠিক। Karbi Anglong District Congress Committee pen chepatir piponsi inut Dilowan Hasan Majumdar pherangke klembang aphan raikom asaikhi atum kenep kangnang chek aphan ahok akangsai longnangji pusi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amephi me kekaipo. Therepo niphai 29 ningkan 2025 arni Diphu rongsopi Karbi Anglong District Congress Committee atum chepatir piponsi Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amephi me kekaipo. Labangso amephi me kekaipo nangkok ke inut pherangke klembang Dilowan Hasan Majumdar aphan raikom asaikhi atum kenep kangnang chek aphuthak ahokpet akangsai longnangji pusi kehang pedopon. Indian Constitution Articles 19 along ketokpon freedom of expression and information pu ketok dokok aphi ta BJP asorkar atum aron phridaksi ahokpet alam bangphu ningje longle, than longle, ahokpet alam peklang longle pu aron phridak apotsi All India Congress ahin pen pinremponsi ladak Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amephi ta Karbi Anglong District Congress Committee pen mephi kaipon. Mephi me kekaipon nangkok ke pherangke klembang pu inut Dilowan Hasan Majumdar aphan police atum kenep kangnang bor-i aphuthak pinremponlo lapen ahokpet akangsai longpeme nangji pusi kachesong ajaime kedengpon. BJP asorkar aron an kephripon-et aphuthak chedondunde la apotsi pini BJP asorkar aphan kapinrem asai dengponlo pusi pherangke athengno Karbi Anglong District Congress Committee atum pen ningjepon. Tangte Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma amephi kekaipon kachesongpon atum pen alamthe le arjupon-ik sinang. News Desk Report, Karbi Anglong News Channel. আপোনালোকৰ পৰা লুকাই থকা নাই, গোটেই all over India আৰু অসমতে এইটো এতিয়া বিখ্যাত হৈ আছে যে বিজেপি অহাৰ পিছত আমাৰ freedom of expression article যিটো 19, এইটো নাইকিয়া হৈছে। এইটো সকলো all over India আমি দেখি পাইছো, বিজেপি অহাৰ পিছত সকলো মানুহে যি ধৰণত যি freedom of expression article 19-এ আমাক অধিকাৰ দিছে, সেইটো সম্পূৰ্ণ নাইকিয়া কৰিছে। আপুনি যি ধৰণৰ কথাই কওক, আপুনি জনসাধাৰণ কথা, ৰাইজৰ কথা আৰু যিটো আমাৰ ছ'চিয়েল যিটো চিটুৱেশ্যনৰ কথাই কওক, বিজেপি চব সদায় যে দমন কৰিব এইটো খুজি আছে। এতিয়া আমাৰ যিটো ৰিচেণ্টলি জাৰ্নেলিষ্টক যিটো এৰেষ্ট কৰিছে, সেইটো আছাম কোঅপাৰেটিভ বেংকৰ যিটো, সেইটো ডাইৰেক্ট ক'ব গ'লে ডাইৰেক্টৰটো আমাৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাই আছে, আৰু আমাৰ যিটো একজন এমএলএ এইটো তাত চেয়াৰমেন হিচাপে আছে। এইটো, এই কথাটো কেলেংকাৰী আছে কাৰণে এখেতলোকে এইটো যিটো আজি এখেতক এৰেষ্ট কৰিছে। এখেতৰ ৰাইট আছে, he has the right to express and bring it to the public regarding what is happening. সেইটো কৰাৰ পিছত এতিয়া এৰেষ্ট কৰিবলৈ কিয় প্ৰয়োজন আছে? জনসাধাৰণক গভৰ্ণমেণ্টে সদায় জনসাধাৰণক যোনে ৰাইজে কোনোবা পাব্লিক লিডাৰে কওক, চিভিল অৰ্গেনাইজেশ্যনে হওক, ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন হওক, যিকোনো অৰ্গেনাইজেশ্যন, যিকোনো ইণ্ডিভিজুৱেলে এইটো আমাক অধিকাৰ দিছে যে গভৰ্ণমেণ্টে কি কাম কৰি আছে ৰাইজক জনোৱাটো চবৰ ডেম'ক্ৰেটিক কাণ্ট্ৰিক এইটো ফ্ৰীডম দিব লাগে। কিন্তু বিজেপি অহাৰ পিছত সেইবিলাক নাই। সেইটো কাৰণে আজি আমি সেই হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মাৰ ইফিজি জ্বলাইছো। We are protesting against this action of the government because of their Hitlergiri. সেইটোৱে আজি আমি যিটো আজি ইফিজি জ্বলোৱাৰ কাৰণ। Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.